أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى أصحابه أجمعين. وبعد. Chers frères en islam, chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou lokazion pou zwenn azordi, ou pou nou rezwenn pou bann ki pe kontign swiv nou leson lor parental education. Azordi, kouma nou frer fek dir, nou pou get ansam enn topik ki konsern nou tou ki la, ki li swa lezanfan, etidian, paran, profeser e mem granparan. Mo pa krwar ena kikenn parmi nou la ki pa kone kiete sa social media, ou mem ki zame inn servi social media. Sirtou apre ki nou fek pas par enn peryod elektoral ki inn pas an gran esel, kouma nou kone, lor social media. E nou kapav dir, dan lespas selman kelke zane, nou inn sorti dan enn lemond kot enn zelev kolez ou mem liniversite pa ti ena mem akse ek enn laptop, ou pa ti ena mem laptop pou zot, ti bizin pran prete pou servi. Kot aster nou trouv nou dan enn lemond kot enn zanfan 2 an ou mem 1 an pe servi smartphone, tablet, e ena zot prop device. Sa vedir sa pou zot sa. Alor, la enn kestion ki ti anvi poz zot, zot tou ki la la, sirtou bann ki abitie servi social media. Esey pans enn zour, enn zour normal, kot zot inn pas san servi social media. Zot kapav pans enn kou, mo pa krwar ki pou ena enn zour, sa li ase difisil pou rapel sa zour la. E osi parey, zot kapav fer sa lexperyans la, depi zot leve gramatin la, depi Fajr ouswa depi zot leve gramatin, konbien fwa zot panse ki zot inn servi, ouswa zot inn check zot portab? Pa bizin social media, mem zis check portab. Zot pa kone, zot kapav esey kont sa enn zour. Dapre bann letid ki'nn fer, bann la inn trouve ki enn dimoun li check so portab 96 fwa, 96 fwa dan enn zour. Savedir enn fwa dan 10 minit. Si ou kont, enn dimoun li dormi 8 er tan, enn fwa dan 10 minit. Alor la, kouma nou pe trouve, sandout sa, si social media, se enn fenomenn global. Kot nou ena apepre, kouma zot pe trouve lor lekran la, ena apepre 5 miliar dimoun ki servi social media. E sa, li reprezant apepre 60% nou popilasion. E 60% nou popilasion pe servi social media pandan apepre, e sa bann resers montre, 2 er tan 20 minit par zour. 2 er tan 20 minit par zour, nou pran letan lor social media, nou scroll, nou swipe. E la, kouma nou trouve, li form enn gran parti de nou lavi de toulezour. E sa bann sanzman la, kouma zot kapav vinn konstate, li vinn tro vit. Li vinn tro vit, ki li pa'nn donn nou enn lokazion pou mem fer enn poz, fer enn refleksion de kouma sa bann teknolozi la, sa bann platform la, pe inflians e sanz osi nou lavi de toulezour. Sirtou, kouma nou dir, sirtou nou bann zanfan. Alor la, sa fer nou rapel kouma dan Lislam ansegn nou al-wasatiyya, se nou bizin enn balans zis. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Sourah Baqarah, ayat 143, koumansman de sa ayat la, Allah dir, "وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا." E la, Allah pe fer nou konpran ki Lislam, li fer nou vinn enn kominote ki zis, ki balanse. E li ankouraz nou pou viv dan enn balans. E parey kom ou pe manze, ouswa ou fer bann aktivite mondenn, ou mem ibadat, ou bizin enn balans. E la, sa zafer la, li aplik mem ki social media ou panse li virtiel, me li aplik parey, parski social media se dunya. Donk, sa lansegnman la, li osi aplik pou social media, kot nou bizin enn balans dan seki nou pe fer. E si nou pena enn balans, si nou pe tro servi social media, e bann zafer ki al ansam avek li, kouma nou pou gete enn ti moman, sa pou vinn enn problem pou noumem. E la, enn zafer ki inpe, nou dir, kapav inpe pli fasinan, se lanpler ekonomik ki social media ena. La, nou trouve, nou met sa bann sif la lor lekran. Kouma zot kone, Meta ki konpagni, se mem ki own Facebook, Instagram, WhatsApp, se bann social media ki nou ena. So valer se 1.4 trilion. E nou pe dir 1.4 trilion roupi, la se 1.4 trilion dolar. E kouma zot pe gete dan bann lezot social media ki nou servi osi, se kouma YouTube, TikTok, Snapchat, Discord, ki bann nouvo platform ki pe vini. La, kouma zot pe trouve, so valer li mem plis ki GDP Moris. GDP Moris, mo krwar, anviron 13 a 14 miliar dolar. E la, sa fer nou reflesi, e kestion ki nou bizin poz nou, se sa bann servis ki nou pe servi la, nou pe servi social media preske toulezour, kouma nou dir, me kouma sa bann platform la, kouma li vo sa kantite la? Kan nou pa pey okenn kiksoz pou servi li. Mo pa krwar ena kikenn ki parmi nou la pe pey pou servi social media. Donk, enn platform ki gratwi, li vo sa kantite la, kouma li kapav vo sa kantite la? Ena kikenn parmi nou kapav dir enn kou, enn de trwa mo? Advertisement. Enn lot ankor? Advertisement, se ads, kouma nou kone, li enn parti zot reveni. Ou pa pey advertisement, ou pa aste ads lor Facebook. Bann lezot piblisiter, normalman, zot pou aste ads pou display lor bann social media, me ou pa pey li direkteman. E la, dan lemond dizital, ena enn saying ki dir, "If you are not paying for the product, you are the product." Si ou pe servi enn zafer online e ou pa pe pey li, se ou mem prodwi la. Se pa ads, mo kone li enn parti reveni, me ou mem ou vinn prodwi la, savedir zot pe fer larzan, zot pe fer profi lor ou mem. E sa fer nou reflesi enn kou ki bannla, savedir zot ena enn kiksoz ki ena plis valer ki ou larzan. Sinon, zot ti kapav demann nou, be, peye pou servi social media la. Zot ena enn valer ki plis ki larzan ki zot depann lor la pou fer profi. E sa zafer la, se nou latansion. Nou latansion, savedir konbien letan nou depanse lor sa bann platform la, e osi, kouma nou dir, nou behavior, savedir nou bann done, nou bann data ki zot ena lor nou. E sa, li ena plis valer pou zot, e kouma nou pou trouve enn ti moman, li fer ou latansion ou mem vinn enn komodite. Kouma nou pe dir la, ou attention vinn enn currency, enn deviz. Savedir plis ou servi platform la, plis zot valer ogmante, plis nou, savedir nou mem as enn product, nou valer ogmante. Alor, la, lozikman, nou, pou gagn nou latansion, ki zot bizin fer? Of course, zot bizin fer nou res plis lor platform la. Zot bizin trouv enn fason ki kapav fer nou res pli, servi platform la plis a ninport kel pri. E la, avan nou rant enpe pli o profon dan nou size, enn zafer ki bien etonan, ki mo ti anvi share ek zot, oubien mem frapan, se bann dimoun ki, la nou met enpe temwagnaz lor lekran, bann dimoun ki inn fond sa bann platform la, mem ki inn devlop sa bann platform la, zot mem, zot anpes zot fami, zot prop zanfan servi sa. E nou pa pe invante, ena bann, ou kapav al rode online, kot ena mem enn ex-vis-prezidan dan Facebook, ki limem ti responsab pou ogmant number of users lor Facebook, se user growth. E limem li dir ki li pa les so zanfan ouswa so fami servi Facebook, kifer? Parski li panse sa, li pe detrir kouma enn sosiete fonksione. E la, nou trouv ankor, ena ankor statement depi, par exanp, Instagram, kot ena bann inzenier ki travay lor sa bann platform la, zot mem zot deaktiv zot social media account, parski zot panse ki li tro addictive. E mem tou resaman, ti ena CEO TikTok ti fer enn temwagnaz o Kongre dan United States, zot montre ki li ti pe admit ki limem, li pa les so zanfan servi TikTok parski pena sa kantite restriksion la lor TikTok. Li pena enn fason ki pou kapav kontrol bann konteni ki ena lor TikTok. Alor la, sa fer nou reflesi ankor ki sa bann dimoun la, zot mem zot travay lor la, savedir zot konn bann kiksoz ki nou bizin konpran. Savedir nou bizin aware of pou ki avan nou koumans servi sa bann platform la e donn nou zanfan akse a sa bann platform la. E la, kouma nou pe trouve, danze ek social media, ouswa adiksion ek social media, kouma nou pe dir, nou ena bann temwagnaz direk ki'nn dir ena bann zafer ki adiktiv lor social media, se pa enn aksidan. Nou pou montre zot kouma sa, li enn zafer ki'nn fer by design. Savedir enn zafer intansionel, kot bann-la inn devlop bann features pou met lor sa bann platform la, fer li vinn pli adiktiv. E la, kouma nou konn sa, kouma nou dir, ena bann temwagnaz, me osi, parey kouma nou ti fek ena Moustass Leaks, ena bann dimoun ki'nn come forward, inn revel bann sekre. Me parey, ena bann dimoun ki bann whistleblower, ki zot inn come forward, zot inn dir ki zot travay dan, par exanp, dan swa Google, swa dan Facebook, Instagram, tousa. Zot travay, se pou manipil dimoun. E la, li paret inpe sokan, ki sa bann dimoun la, se bann software engineers. Zot pa bann sikolog, zot pa bann mazisien, zot pa bann sikiat, se pa kwa, pou inflians, manipil dimoun. Se bann software engineers ki pe travay pou manipil dimoun. E zot dir ki sel zafer, se pou gagn attention of people. Bizin atir dimoun lor sa bann platform la. E osi, ena ankor bann lezot resers ki montre, bann letid ki montre ki ena plis ki 210% increase, kouma nou trouve lor lekran la, plis ki 210% increase dan bann ka adiksion. E sa, se bann ka la raporte dan US, sa bann ka medikal ki'nn raporte. E la, ou pou trouve, se depi 2019, se kan ti ena Covid. E la, taler la, nou dir koumsa ki bann dimoun servi 2 er-tan 20 minit pe scroll lor Facebook, lor bann lezot social media platform. E sa, sete pou tou laz, partou dan plizier pei. Me bann resers montre ki bann adolesan, savedir bann teenager, zot depans apepre 4.8 hours, se 5 er-tan par zour, apepre 5 er-tan par zour lor social media. Pa enn sel kou, li fragmented, me 5 er-tan par zour. Si ou fer enn ti kalkil, 5 er-tan par zour fwa 365, lor enn an, sa fer apepre 2000 hours par la. Enn dimoun ki travay full time, li travay, par exanp, 8 er-tan par zour, li fer apepre mem kantite ki enn zenn spend so time dan social media dan enn zour, dan enn an. Pans enn kou, komie letan nou pe depans nou lor social media. Nou la, nou pa ankor dir eski nou pe servi sa for good ou sa for bad, me se zis usage of social media an zeneral. Li parey, kouma dir, pou enn zenn, kouma dir, enn full time job. Alor, la, kouma nou pe dir, si sa enn ladrog, enn zafer inpe parey kouma ladrog, enn adiksion, kouma nou pe pey sa? Se par nou latansion, kouma nou mansione. E kouma zot fer sa? Kouma zot kapav gagn nou latansion? Se etidie kouma nou brain, nou laservel, nou sikolozi marse. Savedir zot asize, zot etidie ki nou bann weakness, ki zafer ki pou fer nou vinn pli adiktiv. E zot trouve ki kan enn dimoun li pli distracted ek bann zafer ki pe arive otour de nou, e li pli outraged, savedir li pli excited, li pli eksite ek bann zafer, li pli revoltan, e li pli addicted, sa, so valer li plis pou zot. E kouma nou gete, kan nou pe dir pou zot, se pa enn group dimoun ki, kouma nou pe dir, ki manipil nou, fer nou vinn adiktiv. Me, anfet, se enn, kouma nou dir, enn algorithm. La, mo krwar zot tou inn tann parle, inn fek tann parle AI dan lespas sa bann de trwa mwa la, zot tou familie ek AI. Nou kapav dir li enn AI, enn algorithm, ouswa li enn konsep machine learning. Me seki nou bizin kone, se dan social media, se ena enn lafors invizib. E sa, se algorithm la ki inflians tou seki nou trouve. Tou seki nou trouve, kan nou trouv li e kouma nou trouv li osi. Savedir, zot kapav, kan zot fer sa, zot kapav inflians nou behavior. Si zot kone kan pou trouv li, kan enn zafer pou paret lor ou paz, par exanp, zot kapav fer enn fason ki zot kapav inflians ou konportman lor sa bann sit la. E la, kouma zot fer sa osi? Setadir, kouma zot kone, be, kan pou montre ou enn zafer lor social media, se zot aprann lor ou. Algorithm la ki arive, li aprann, li kolekte data, kouma nou kone, bann done lor ou. E data la, se tou seki ou panse. Tou seki ou'nn klike, tou seki ou'nn touch, tou seki post ou'nn like, tou comment ki ou'nn fer, tou zafer ki ou'nn share, ou'nn follow, e mem tou reaksion ki ou'nn fer, tou zafer, interaksion ki ou ena lor enn social media platform. Par exanp, mem enn video ki ou'nn gete, ou'nn aret li enn plas, zot kone exakteman kot ou'nn aret sa video la, ki moman, ki ti ena lor sa senn video la. E tou sa la, zot pran sa, zot gard sa, sa bann done la, pou ki fer? Mo nou pe rod montre zot, se pou kapav manipil nou. La, nou kapav dir koumsa, se zot lobzektif, se manipil nou e fer nou revinn ankor lor sa bann platform la. Li vinn enn fason kot enn masinn, li kapav konn ou nafs plis ki ou konn oumem. E kouma nou dir, zis 5 minit ase sa. Ou rant 5 minit, ou rant lor enn social media platform, ou browse, ou fer enn de comment, ou send de like. Zot kapav fini kone, me ki zafer ki pou tous ou, ki zafer pou fer ou kontan, pou fer ou, kouma dir, apresie bann kiksoz lor social media. E la, sa vinn, kouma dir, kouma nou pou explike la, li vinn, kouma dir, enn mirwar dizital. Enn mirwar dizital kot ou trouv oumem ladan, ale lor social media, ou trouv oumem tou zafer seki ou kontan fer. Me seki pe arive, gradielman, zot deform sa realite la. Zot deform sa realite ki ou pe trouve dan mirwar la, parski fer, zot lobzektif se fer ou revinn ankor e osi manipil ou. E sa fer nou rapel ankor enn ayat Koran, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, dan soura Al-Hashr, ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou ki pa vinn parmi bann ki bliye Allah, e Allah fer zot bliye zot prop nafs. E sa, se sa ki inportan osi pou nou konpran. فأنساهم أنفسهم. Savedir, ariv enn sitiasion kot oumem, ou kapav bliye ou prop nafs. Ou pa kone ki pou fer, ou pena kontrol. E kan ou bliye ou prop nafs, ki arive, mo nou dir la, you're not being, ou pa pe lead aster, ou being led. Savedir, enn dimoun ki pe kontrol ou, e dan sa kontex la, kouma nou pe explike, dan kontex social media, se enn algorithm ou sa, enn bann done ki bann la ena lor ou pou fer ou kontrol ou dan enn fason. E, kouma nou dir, isi, se nafs sa, se nafsul ammara, savedir ou nafs ki kontan dezir. Zot pe pran lavantaz de ou nafs, manipil ou nafs, pou zot kapav fer, sel lobzektif, kouma nou dir taler la, se fer profi. E, kouma nou dir, kan zot konn nou pli bien, zot kapav manipil nou, zot kapav manipil ou behavior, ou konportman, ou lopinion. E sa kapav paret, kouma dir, enn ka extrem, kouma nou dir la, me teorikman, seki pe arive, ou pe vinn esklav, ou nafs pe vinn esklav enn algorithm san ki ou pe realize. San ki ou rann kont, ou pe servi platform la toulezour, ou pe vinn esklav sa nafs la. Nafs la kone, sa algorithm la kone ki ou nafs kontan gete, e kone ki ou kontan manze, kone ki plezir ou kontan, li kone ki drama interes ou, li kone ki zafer pou fer ou revinn ankor. E la, mwa nou trouve, ou trouv tousala dan news feed. E literalman, li apel sa enn feed, savedir li pe nouri nou, li pe feed ou nafs, li pe nouri ou nafs pou fer ou revinn ankor lor sa bann platform la. Donk, ziska ler nou get enn sell side la, ziska ler, savedir bann dimoun ki konsom social media, savedir nou social media, nou pe konsom bann zafer, nou pe interact inpe pou kapav ena done lor nou. Me sa se, mo panse boukou, boukou parmi nou, sirtou bann zenerasion aster la, ou sa inpe avan. Me bann nouvo zenerasion, kouma nou kone, zot pli konfortab pou interact ek sa bann platform la. E ki zot fer, se zot kapav angaz zot mem. Par exanp, zot poste bann zafer, e zot follow bann trend, zot kre bann content, tousala lor social media. E sa osi, li enn zafer ki ase, osi danzere e mem pli danzere. E la, enn zafer ki zot kapav mem panse, sirtou bann ki servi social media. Par exanp, kan ou post enn zafer lor social media, swa post enn foto, enn lartik, ki premie zafer ou expect? Ki premie zafer ki ou atann? Li kapav enn zafer ki ou pa mem panse, me laplipar dimoun kapav dir ou ki li, san li admit li, se li pe atann enn like. Li pe atann enn comment, ou gete enn kou, be ki dimoun panse lor la. E ou gete konbien like li'nn gagne, ouswa konbien reaksion li'nn gagne lor la. E sa, kouma nou gete, se pa enn zafer ki inn vini randomly ki bannla inn fer sa. Se enn zafer spesifik ki bannla inn devlope pou fer ou gagn sa feeling la. E ankor enn lexanp ankor ki nou ena, se kan ou gagn notification lor telefonn, lor smartphone, lor portab, ou portab vibre, ki ou fer? Premie zafer ki zot fer, ou ale check ou portab, get enn kou, swipe down, get enn kou ki notification ou'nn gagne. E se sa, se kwa sa? Normalman, si zot pans enn kou, se enn lanvi, se enn lanvi instantane. Kouma ou gagn notification, ou bizin ale al check ou portab. E aster parfwa, ena bann letid ki'nn fer, ou gagn bann zafer ki apel bann phantom vibration. Parfwa mem ou portab pa pe vibre dan ou pos, me ou panse li'nn vibre, ou ale, ou al cheke, ou get enn kou se enn notification. E sa, se bann zafer la, li pa'nn arive koumsa mem sa. Bannla inn kalkile pou fer sa arive. E sa feeling ki ou gagne la, kan ou gagn notification la, sa, esey panse enn kou, li pa enn zafer natirel sa, ser frer, ser. Se enn zafer kouma nou pe explike la, ki inn fer pou atir nou latansion, pou nou al again lor sa bann platform la. Sa, par exanp, osi sa bann ti pwin rouz ki ou trouve lor bann icon la, e sa bann feature ki ena, par exanp, ou scroll san, ou res scroll ou ale mem, ouswa ou res swipe ou ale mem, bann comment ki ena lor tousala. Se bann feature ki bannla inn programe, kouma nou dir, kouma dir, enn desire manufacturing machine. Li enn platform ki pe kre dezir, li kre lanvi pou ou nafs. La, ofet, ki arive, la nou rant, nou pran inpe, pa tro an detay, me nou pe explik enn kou ki arive an term inpe sikolozi ouswa medikal. Se kan ou gagn sa bann like la, ena enn zafer ki prodwir dan nou lekor, ki apel dopamine. Dopamine, se enn feel good chemical ki responsab normalman pou motiv nou. Li motiv nou pou fer bann zafer, par exanp, pou gagn satisfaksion, sa enn plezir. Par exanp, pou manze, e Allah subhanahu wa ta'ala inn fer sa dan, met sa dan nou lekor. Si nou pa ti ena sa, nou pa ti pou manze. Kan nou manze, nou gagn satisfaksion. E nou, on va dir, nou satisfer nou bann dezir. E nou satisfer nou fin e nou laswaf. E parey, me dan sa bann letap ki nou pe dir la, ou gagn bann like, ou gagn bann comment, se sa mem ki arive kan ou interact e gagn sa bann zafer la lor social media. Se ou gagn enn prodiksion de dopamine. Bann siantis zot dir osi ki kantite dopamine ki release, se sa ki dikte ki zafer ou bizin fer plis. Par exanp, ou fek manz enn bon lasiet briani, ou gagn satisfaksion, ou anvi remanze ankor. Me selman ou lekor, li ena enn kontrol. Li ena enn kontrol kot Allah subhanahu wa ta'ala li mete ki lerla ou feel full, ou pa kontign manze. Me an long term, le long term, kouma nou dir, si ou kontan manz boukou manze, ou kone ki li pou ena enn lefe nefas lor lasante. Sa, zot tou kone. E la, kouma nou pe explike, sa craving ki ou gagne la, se enn zafer ki ou lekor mem prodwir li. Me kan li vinn boukou e a long term, li enn problem. E, kouma nou dir, bann resers montre ki tou aksion ki bannla inn mete dan social media, ki ou pe interact, e li ena enn lefe direk lor dopamine level, e sa, li parey kouma enn ladrog, ouswa gambling, ouswa tou zafer ki ou pou addicted to. E la, kan nou servi social media, ankor bann letid ankor, nou pa pe koz par noumem, montre ki nou gagn release de enn prodiksion 400% de dopamine plis ki normal, plis ki nou baseline. La, eski zot kone, zot kapav rode lor internet, eski zot kone enn release, enn ti doz kokainn konbien? Se 470%. Enn ti doz kokainn, ti 470%. E si ou servi social media a long term, ou gagn bann like, ou pe gagn bann comment, ou pe gagn sa bann ti satisfaksion, ti sa dezir la, dan enn period letan, ou level of dopamine dan ou lekor kapav vinn 400%, preske enn level ki enn kokainn ete. Alor, ki arive, mwa nou pe dir, avek letan, sa sanz nou konfigirasion nou servo. Li fer nou fer bann zafer pli difisil pou reziste. Exakteman kouma ladrog. Nou pou bizin, kan nou gagn sa bann zafer la, nou bizin plis. Nou gagn like, enn like pa pou ase. Ou bizin gagn ankor like. Ou dir, enn dimoun komant ou post, ou bizin gagn ankor post. Ou sa, si ou dan lot, kouma nou dir, ena two sides. Si ou dan side consumption la, ki pou arive, ou pou anvi gagn lezot, rod lot news, rod lot comment, rod lot video. E la, ankor, ki ankor pli danzere, se kan ou dopamine li ogmante san okenn zefor. La, parski ki arive, nou gagn enn bann zafer ki apel bann instant gratification, bann lanvi instantane, san okenn zefor, san okenn pasians. E mem si ou gete, kan enn dimoun ki gamble ou sa pran ladrog, ena bann step ki zot pran pou satisfer zot mem. Me la, social media, ou post enn zafer, ou kapav pe gagn like san ou fer okenn zefor. E sa pe ogmant ou dopamine instantane, san okenn, kouma nou dir, travay de nou par. Lerla, sa li vinn enpe pli danzere parski fer ou nerv mem vinn pares, li fer li vinn enn fason ki li bizin sa feeling la sak fwa. E la, kouma nou kone, tou seki nou explike ziska ler, kouma zot pe trouve, sa li go, li al a lankont de lansegnman de Lislam. Parey kouma zot kone dan Koran, dan Soura Furqan, Allah pe dir nou kouma ki, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. Li pe dir nou ki bann ki zafer, pran zot dezir kom bann god, bann kreater. E sa, Allah pe montre nou enn lexanp kot bann dimoun, zot kapav ariv enn nivo kot zot kapav, zot nafs pe dikte zot. E sa mem ki nou pe rod montre zot la, kouma social media ena enn fason ki bann-la inn devlope pou kapav kontrol, manipil nou e ou perdi ou mem, kot lerla ou dezir, ou nafsul amara ki pe pran kontrol. E la, kouma nou pe trouve, seki nou explike ziska ler, social media, li koumadir enn marketplace. Li koumadir enn plas kot tou dimoun pe lager pou ki zafer, pou latansion, pou kapav revinn ankor lor bann platform la, pou fer ou vinn addicted e pou fer ou dopamine ogmante. E se pa enn zafer, kouma nou, sak fwa nou pe dir sa bann zafer la, kouma li ase danzere. Li pa enn zafer ki nou pe dir par noumem, ou sa, bann zafer ki ena bann assumption ki nou pe fer. Ena mem bann temwagnaz, kouma nou ti pe dir taler la, sa enn lot temwagnaz ki sa dimoun ki ti invant ou sa kre sa like button lor Facebook la, limem li dir koumsa ki zot inn fer sa dan enn fason ki pou trigger a sense of happiness, temporary sense of happiness. Enn fason ki pou ogmant ou dezir tanporer, pou fer bann user la revini. Savedir tousala li kalkile sa. Se pa enn zafer ki nek bann-la inn met enn like button laba, ou pe servi li, ou pe gagn like, ou gagn satisfaksion, non. Se enn zafer ki pa natirel, enn zafer ki inn fer deliberaman pou fer nou revini ankor. E la, nou ti fek dir enn zafer, par exanp, ou portab vibre, ou ale, ou al check enn kou, e sa urge ki nou gagne pou al check ou portab la, ki ou panse, ou panse se enn zafer inportan. Par exanp, kan enn dimoun inn telefonn ou, ou gagn miss call, ou sa ou gagn notification, kapav pou travay, ou sa kapav enn zafer ou'nn poste, ou bizin get enn kou ki dimoun pe dir. Ou panse li inportan. Me sa, se exakteman ki bann-la anvi fer ou krwar. E ki arive la, se mem prinsip ki zot servi dan kazino. Exakteman mem prinsip, parski an realite, sa bann firm la, zot anplway bann dimoun ki apel zot bann attention engineers. Ki ete bann attention engineers? Zot ale, zot etidie bann kazino dan Las Vegas, zot gete kouma sa bann kazino la kapav fer bann dimoun vinn addicted. E si zot pa kone, zot kapav fer resers, zot pou trouve ki dan kazino, tou seki ena laba, li kalkile. Par exanp, ou nivo plafon, zot fer sa ba pou fer ou feel pli secure, zot lighting, zot kouler ou carpet, zot fason ki zot fer bann koulwar tipti pou gid ou, e zot fer zot gazino vinn enn maze pou ou pa kapav sorti. Tousala, se bann eleman ki zot mete pou fer ou addicted, pou fer ou, ki zafer, kontrol ou, fer ou perdi kontrol at some point e perdi ou consciousness. Ou pa pe realize ki ou pe fer. Savedir, li pa zis kan ou pe al zwe zwe di azar ki problem la, la. Se kouma ou met lipie dan gazino la mem, li vinn enn problem la. E sa, se mem prinsip ki bann la servi social media. Kapav zame zot inn pans sa. Par exanp, mo panse zot tou konn enn feature ki apel pull to refresh, ou res anba, pull down, swipe anba, li refresh ou lekran, li refresh ou screen, ou gagn nouvo kiksoz. E sa, ser frer e ser, li parey kouma enn masinn a sou. Enn, bon, nou apel sa enn slot machine dan gazino, kot ou bes ou lever, e bann zafer ki tourne, lerla ou gagn reward, enn random reward, kapav ou gagne, kapav ou pa'nn gagne. E sa random feeling ki ou gagne kan ou servi social media la, kan ou servi sa bann feature la, sa mem ki bann reserser, zot apel sa magic of maybe. Savedir, kapav ou gagn zafer, par exanp, ou refresh ou page, kapav ou gagn like, kapav ou gagn comment, kapav ou gagn enn nouvo video ki pou paret, kapav ou gagn enn zafer ki viral. Donk, la, nou trouve ki, san ki ou kone, ou pe servi bann zafer ki pe fer ou addicted, pe fer ou res kole lor lekran, ki ou res browse, ou res swipe ziska 2 zer tan, 3 zer tan, 4 zer tan inn pase. E la, kouma nou trouve, sa kree bann lefe. E nou osi, nou ena bann lefe ki ou trouv li partou. Kouma nou trouv lor lekran la, ena enn lefe ki apel the TikTok effect, kot ou, kouma nou dir, sa espes randomness ki arive la, li pa aret zis la. Se kot ou gagn bann konteni ki vreman li rapid. Sa zot tou kone, lor TikTok, enn video, li pa plis, an average, 10, 15 segonn. E sa, inn fer expreseman pou fer sa dopamine level la ogmante. Li ena enn lefe direk lor ou konportman, lor ou nafs. E si ou combine, kouma nou pe dir, sa bann random feed la, sa bann short video la, sa bann instant reward, bann dezir ki ou gagne la, si ou pans enn kou, si sak fwa ou pe get enn video, ou dopamine pe ogmante, ou lanvi pe ogmante, ou dezir pe ogmante, sak fwa ou pou res sa, res anvi get sa video la. E la, kouma nou dir, nou vinn bann impulsive creatures, nou vinn bann dimoun ki inpilsif. Nou pa panse anymore, nou res servi, nou res servi, nou res servi, nou ale mem. E la, enn lexanp ki mo ti anvi share ek zot, se lor TikTok mem, se TikTok Marketplace. Mo panse boukou dimoun kapav servi TikTok, kapav inn deza servi TikTok Marketplace, e mo sir ena sa, boukou bann ser parmi nou kapav inn servi sa pou aste kiksoz. E ki arive, si zot pa kone, normalman, lor TikTok Marketplace, ou kapav vann bann zafer live. Si ou follow sa bann dimoun ki vann sa la, kouma ou ouver ou portab, kapav parfwa ou trouve tel seller li live, tel dimoun ki pe vann kiksoz li live. La ki arive, otomatikman, san reflesi, ou al direk lor sa paz kot bann la pe vann kiksoz la. E konbien fwa, kapav esey panse, konbien fwa inn arive ou inn aste kiksoz san mem ou realize? Parski fer, ou ouver app la, ou trouve enn dimoun pe dir, "Donn mwa sa, mo le sannla, mo le sannla," parski, ou pa kone, sipa zot kone exakteman kouma enn live sale marse. Mo kapav explik zot enn tigit, se zot parfwa, laplipar ditan, se bann seller vinn lor sa bann live channel la, zot an direk. Zot montre bann prodwi e bann dimoun aste, zot montre bann prodwi, bann dimoun dir zot le sa prodwi la, e li pou dir konbien li ete, tousala. E sa, li extrememan popiler a Moris, e mwa zot kone. E la, kouma nou pe trouve, ena sa bann eleman ki nou apel fear of missing out. Se enn eleman sikolozik ki apel FOMO, ki bann dimoun gagne. Savedir zot panse zot pe perdi kiksoz kan zot pa join sa bann live la. E sa, ou trouve, se bann zafer ki'nn kalkile, ki'nn mete lor sa bann platform la pou fer ou retourn ankor. E enn lot zafer ankor ki bien inportan, dan sa bann platform TikTok live la mem, se fason ki zot fer sa live la. Mo pa kone si zot remarke, kan zot fer live la, zot pa montre tou prodwi enn sel kou. Zot pou montre enn par enn, e zot pa mem dir pri la konbien, zot pou fer enn par enn, apre zot pou dir ki pri li ete. E la ki arive, li parey kouma sa random feeling ki ou gagne la, sa randomness la, sa magic of maybe la. E sa, se enn zafer ki mo trouve, se pa enn zafer ki enn dimoun inn invante koumsa mem, me inn kalkile sa, apre boukou lane de resers, ki bann la vinn ar sa model of selling la. Se pou fer ou fer sa feeling la, la ou dir koumsa, be, lot kou, lot item ki li pou montre, kapav sa pou bon lor mwa, sa lot linz la, kapav li pou zis lor mwa, sa kouler la, kapav pou bon lor mwa. E la, sa limem ki ou trouve parey, ou pe perdi 2 er tan, 3 er tan, ki inn ariv 1 er, 2 er dimatin, ou ankor lor sa bann platform la. E sa la, nou explike kouma bann platform la, zot kapav kontrol ou, zot kapav manipil nou, parski ena sa bann feature la. E ki pli danzere ankor, se nivo ki zot kapav manipil nou. E kouma nou pe dir, kouma nou ti pe dir, kan, kouma dir, nou poste enn zafer lor Facebook, ki zafer ki nou rod premie, se like, sa comment. Sa, laplipar dimoun ki bann resers inn montre ki sa mem zafer ki zot rod avan. Kifer? Parski bann dimoun, bann imin, zot bizin enn sense of validation. Zot bizin ena sa feeling ki ou bizin valid ou zafer ki ou'nn fer. E sa moman la, se sa mem moman ki pli vilnerab. Kouma nou ti pe dir taler la, zot etidie sikolozi dimoun, zot kone kote ou vilnerab, laba mem zot pou inplimant sa feature la. E la, kouma nou pe dir, ou poste enn zafer, par exanp, enn foto, enn lartik. Kouma bann la manipil sa? Savedir sa bann algoritm la ki zot inn programe pou fer sa. Par exanp, si ou poste sa, e enn dimoun like sa item la, ou kapav pa gagn sa like la toutswit. Kan ou lor platform la, ou pa gagn like la, li pa paret. Li pa pou paret. Kifer? Kan ou tegn ou portab, ou close ou portab, ou met dan ou pos, li fini kone kan ou ramas ou portab, lerla li pou fer sa like la paret. E mem parey, par exanp, si ena boukou dimoun inn like ou post, ou comment, ouswa inn share ou kiksoz, zot pa pou fer sa notification la paret toutswit. Zot kapav fer li enn long dire letan pou fer ou revinn ankor. E sa, se enn nivo manipilasion ki nou trouve. Zot manipil nou parski zot fini kone, par exanp, 8 er 15 ou pou al Swalate Esha, sa ler la, kan ou pa pou check ou portab. Sa bann done la, zot deza ena li, e zot kapav pa avoy sa bann like la, sa bann letan la. Me kouma ou swalat fini, zot kone, zot kapav avoy ou sa notification la, kouma ou gagn sa vibrasion la, ouver ou portab, swalat fini, ki ou pe fer? Ou pe check ou portab, ou pe check notification. E se sa mem ki nou pe trouve kouma sa manipilasion la, li kapav vinn enn danze. Nou pe dir, sa bann manipilasion la, li fer nou vinn addict, e li vinn enn danze. E la, sa fer nou reflesi ankor, kouma sa kapav vinn enn danze ki kapav mem, li kapav mem pli danzere ki ladrog dan enn fason, kifer? Parski ena pli boukou variab ki enn ladrog. Si ou get bien, tou sa bann lexanp ki nou'nn done la, ziska ler, se ena boukou kiksoz ki kapav inflians ou, me at the same time, ou pa pe vinn zis vinn addict ek social media la. Ou pe osi konsom bann konteni ki ena lor social media. Savedir, adiksion la, sa korek sa, fer ou vinn addict ek social media, ou pe revini, ou pe servi, ou pe gagn notification, ou pe retourne. Me konteni lor social media li osi inportan. E sa, sa mem ki nou pe dir, li ase danzere. E kot li pli danzere, se nou bann zanfan, se bann adolesan, kifer bann resers montre ki nou prefrontal cortex, se plas dan nou laservel ki responsab pou good judgment. Savedir, fer zizman, li pa ankor devlope ziska nou ariv enn laz, kouma nou dir, 20 an, 25 an. E la, nek kalkil ou, tou sa bann zafer ki nou mansione ziska ler la, sa bann adiksion ki ena la, e la, lor la, ena bann konteni, nou pa pe tro koz lor konteni zordi, parski pa tro nou topik, se plis lor adiksion. E imazinn ou ki kalite zenn la, li vilnerab. Li pa kapav fer distinksion ant tro zafer ki bon, ki pa bon, e li pa pou kapav mem rekonet ki zafer ki kapav fer ou vinn addicted lor sa bann platform la. E sa, li ena enn lefe direk lor ou konportman e lor ou, kouma nou dir, nou lavi sosial, nou lavi, ki li swa akademik e ki li swa familial. E la, nou fer enn ti rezime ziska ki nou kouver ziska ler. Par exanp, tou bann feature ki nou dir, nou ena pull to refresh, bann infinite scrolling, kot ou scroll, ou ale mem, bann notification. E tousala, li form parti sa model ki pou fer ou, kouma nou dir, hooked, kouma dir, pou res lor social media. E ena ankor bann lezot. E de zafer ki kapav nou mansione, se personalized feeds. Kot la, ena bann feed ki personalize zis pou ou, parski li konn ou. E boukou dimoun laba, kan ou, par exanp, ena boukou fami ki poste boukou kiksoz, ou ena sa feeling of fear of missing out la, tansion mo'nn mank enn zafer. E mem parey, kouma nou ena enn konsep ki apel 24 hour stories, kot, seki pa kone, se kan enn dimoun poste enn zafer, zot kapav fer li paret zis 24 er tan. E la ki pe arive, sa 24 er la, li fini fer ou revinn lor platform la omwin dan enn zour. Se bann dimoun ki abitie follow bann lezot dimoun ki poste bann zafer, bann short stories, zot pou ale omwin enn fwa dan enn zour pou al cheke. Kouma ou rant la, kouma ou kone, la ou'nn tase. E mem parey kouma bann live osi, ki bann zafer de, ki swa TikTok, Facebook, ninport ki plas, ki bann live ki deroule, ki ou panse ou pe miss kiksoz, ou bizin laba. E la, kouma nou pe trouve, tou sa bann zafer la, li go against, kouma nou dir, a lankont bann lansegnman de Lislam. E ena boukou lexanp kot dan Koran e Sunna, ke pe montre nou ki nou bizin reziste sa bann kiksoz ki pou fer ou vinn addicted la, pou fer ou perdi kontrol. La, kouma nou dir, o koumansman, se nou latansion ki inportan. Savedir, zot pe pran nou latansion, zot pe kontrol nou, e nou perdi kontrol nou nafs. E kouma enn hadis, kouma boukou dimoun kone, ki raporte par Ibn Abbas, Profet pe dir, sallallahu alayhi wa sallam, pe dir, "ليس الشديد بالصرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب." Sannla ki pli for, seki kapav kontrol so nafs. يملك نفسه. E sa, ou trouve, la, Profet pe koz an term enn dimoun ki ankoler, me la, nou pe trouve kalite lanfaz ena lor kapav kontrol nou nafs. E parey, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan Sourah Al-Qasas, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله. Kisannla ki plis dan perdision, se selwi ki swiv so dezir san okenn gidans depi Allah. Savedir, ou pe swiv ou dezir avek kisannla so gidans, gidans enn algorithm, enn gidans ki enn bann dimoun inn fer pou profit lor oumem. E la, nou fer enn summary ki nou'nn kouver ziska ler, se nou montre kouma bann zafer, bann zafer pou kapav montre ou, zot kone ki pou montre ou, kan pou montre ou kiksoz la, e kouma fer ou addicted. E si nou get sa, enn lapros, nou dir, an term sikolozik e osi an term nou sosiete, si nou gete kouma enn zafer kapav fer nou vinn addicted, li apply mem parey la. Tou sa bann zafer ki nou mansione la. Par exanp, se premie zafer, si nou, enn initial attraction ki nou gagne. E sa model la, li baze lor bann travay ki Ibn Qayyim inn fer, lor kouma nou nafs, li atase ek enn kiksoz. Ena trwa step. Premie step, se nou ena enn kiriozite. Kiriozite la, li parey kouma dir ou pe servi social media. Ou pe scroll san okenn move lintansion, san okenn move kiksoz. E si nou donn zot lexanp, par exanp, nou fek pas par enn period elektoral. Se ki arive, ou anvi lir konsernan eleksion, ou ale, ou pe, se sa, se initial attraction la. Lerla deziem ki arive, bann la fini kone ou kontan fer bann zafer la, zot kontrole, be kan pou montre ou sa. Lerla ou koumans engage, ou preoccupied, e kouma nou apel sa, lerla nou koumans form bann habits. E la, trwaziem nivo, se nou vinn esklav, kouma nou dir, de nou nafs, nou vinn dependent de bann zafer la, e samem kouma nou vinn addicted ek bann kiksoz. Sa, nou pe montre zot kouma enn zafer, li kapav koumanse zis par enn zafer dan lanvironnman, dan nou sosiete, ki li vinn ziska enn zafer ki li vinn enn habit, ziska li vinn enn adiksion. E sa mem konsep ki zot apply lor social media pou kapav kontrol ou nafs. E ziska ler nou'nn koz lor kouma social media marse, nou pa'nn koz tro boukou lor content. E enn zafer ki mo ti anvi share ek zot ki apel Cocomelon, ou Cocaine Melon, nou kapav apel li. Mo kone boukou, boukou paran les zot bann zanfan get sa TV show la, sa cartoon la. E seki pa kone, se enn ti komik ki bien popiler, sirtou lor YouTube. Mo pa tro konn bann detay la, me seki mo kone, se fason ki bannla inn fer sa vinn adiktiv. E mo pa kone bann ki'nn deza gete, sak senn ki zot inn fer dan Cocomelon, li 2, 3 segonn. 2, 3 segonn, li switch enn lot senn, enn lot senn, enn lot senn. Savedir switch bann senn la. E ki pe arive la? Kouma nou'nn explik zot, sa bann dopamine ki increase la, kan ou gagn sa like la, sa notification la, mem konsep ki pe apply la. Savedir sak senn, li pe fer enn prodiksion dopamine dan ki? Ou zanfan so lespri. E kifer? Pou fer ou lizie kole lor lekran. E kouma nou'nn explike, kan ou ogmant level of dopamine dan enn period de tan, ki sak fwa li ena enn ogmantasion, sa sanz konfigirasion ou servo, parski kifer? Ou anvi sa zafer la plis. Ou anvi zafer la plis, e lerla koumsamem ou vinn addicted ek, la nou pe dir Cocomelon, enn zafer koumsa. E enn zafer ki pli efreyan ankor, se kouma zot fer sa. Pa zot inn deza lir about it, ouswa pans sa. Ki zot fer, zot met, kan zot fer enn nouvo epizod Cocomelon, zot met sa lor enn lekran, zot apel enn group zanfan, boukou laz varye, pran 1 an ziska 14 an, met zot la, apre met enn lot lekran, fer enpe, kouma dir, focus group, enn lot lekran kot ena bann zafer ki zot konsider boring. Par exanp, enn dimoun pe manze, sa enn dimoun pe bwar, enn dimoun pe netwaye. Zot met sa de gran lekran la, zot fer bann zanfan la get Cocomelon. E sak fwa ki sa zanfan la, li divert so latansion, li al get sa epizod la, sa video ki zot konsider boring la, bann reserser la, sa bann dimoun ki pe devlop sa bann epizod la, zot arete, zot get enn kou ki segonn bann zanfan la inn divert zot latansion. La pans ou kouma zot pe, mo nou pe dir, se enn engineered content. Se enn bann content ki'nn kree spesifikman pou fer ou lizie kole lor lekran. E sa, mo nou redir ankor, se enn zafer ki nou bizin reflesi, tou bann content ki available lor social media e bann lezot platform. E la, enn zafer ankor, kouma nou trouve, ena boukou bann lefe, kouma nou dir, mantal e sosiete osi. Kouma nou dir, nou bizin sa lanvi instantane la. Savedir, nou trouv nou dan enn sitiasion kot sak fwa nou bizin res okipe. Mo pa kone si bann ki ena zanfan, kapav zot trouv sa, ouswa zot witness sa, kot enn zanfan, li pa kapav atann 10, 15 minit dan lake. Li irite, li rod enn zafer. E la ki ou fer kan li irite, ou donn li portab. E sa, li rant dan enn feedback loop, kouma nou pe trouve, ki zot regagn sa dopamine la. E samem, se bann lefe segonder ki arive kan ou addicted e ou pe servi sa bann platform la dan fason ki bannla fer ou krwar ki bizin servi li. E enn lot zafer ankor ki bien inportan, se ou attention span. Dan zis lespas 20 an, kouma nou pe trouve lor lekran, depi 2004, bannla inn trouve ki nou latansion se 2.5 minit. Zordi zour, nou latansion se 47 segonn. E sa, se an average, li ape pli enn range, on va dire, enn wide range of ages. E boukou dimoun. E sa pe kontign diminie. Ena bann lezot resers ki mem montre li 8 segonn pou bann zanfan. 8 segonn, attention span. Ase imazinn ou dan, mo pa kone bann ki bann profeser, sa la, kouma zot, kan zot trouv sa sif la, kouma pe arive ek nouvo zenerasion, kouma zot attention span extra, extra low. Alor, la, enn lot zafer ankor, se bann content. Mo dir, nou pa tro focus lor content, me li bon pou nou kone osi. Par exanp, kan nou donn bann zanfan portab, par exanp, enn bann zanfan pe manze, nou dir zot, be, donn portab pou kapav fer zot manze, mo kone boukou dimoun fer sa. Zanfan la, li pa mem kapav get enn full video lor YouTube. Mo pa bizin res remark sa. Li pou al dan lot video. Kifer? Parski so attention span extra low. E lot kote, se li bizin sa craving la, li bizin sa lanvi pou al dan lot soz. Parski li pe get enn video, so level of dopamine inn ogmante, inn bese, li pa pe regagn ankor, be li bizin al dan lot video. E lor la, enn zafer ki vreman disturbing, se bann content ki ena lor social media. spesifikman lor YouTube Shorts, ki inpe parey kouma TikTok. Parfwa, zot met bann content, lao, ena ti komik pe zwe, anba, zot ena bann zafer vreman satanik, demoniak, par exanp, bann zafer twalet, disan, bann zafer vreman efreyan ki roule anba. E sa, zot met sa enn fason ki, kouma dir, pou fer ou zanfan vinn konfortab avek sa. E sa, se pa enn zafer ki nou pe dir pou dramatiz lesoz, me se enn zafer ki arive, ki ena, ki ranpli lor social media, sirtou lor YouTube. E ena bann lezot problem ankor ki arive, kouma fear of missing out, nou ti explike taler la, zalouzi, anxiety, tousala ki ena, nou pa tro gagn letan rant an detay. E osi, nou kone ki ena bann lefe akademik. E sa, bann resers inn trouve, e ankor pe trouve ki ena enn lefe direk lor performans ou zanfan kan zanfan servi social media. E zot inn trouve ki ena enn at least 20% decrease dan zot performans. E la ou kapav dir koumsa, non, be, bann zanfan kapav, zot pa les zanfan servi portab swa social media kan zot pe aprann. Me la osi, lot kote osi, enn lot problem, si ou donn, zot pe fer enn break, zot servi zot portab, mwa nou pe dir zot, 5 minit lor social media, bann zanfan, sirtou bann adolesan, bizin 20 minit pou kapav refocus. Kifer? Parski sa kantite information overload ki zot gagne atraver social media, e sirtou sa bann dopamine ki ogmante la, bann satisfaksion ki zot gagne la, li fer zot difisil pou kapav refocus, bizin atann omwin 20 minit pou kapav rerant dan sa routinn la. E kouma nou trouve, ena ankor bann lezot health problem ankor ki arive, sirtou kan nou akro lor enn zafer, nou ena bann problem, health problem as well. E la, seki pli inportan, seki, kouma nou koumans nou program, se lefe ki ena dan nou lavi spiritiel. Ki li swa nou, sa nou pe dir la, li kapav pou nou e nou bann zanfan. Sa, si oumem ou pe kapav trouv oumem ladan, imazinn ou zanfan. E ki arive kan social media pran tou nou letan, kouma nou dir, Allah fer nou bliye nou prop nafs. Nou nafs pe et manipile pou bann zafer ki pa profitab pou nou, profitab pou lezot dimoun. Nou perdi sa koneksion, kouma nou apele, avek Allah subhanahu wa ta'ala, e li pe ariv enn sitiasion kot nou nafs pe et manipile. E kouma nou dir, nou rant dan enn perdision, kouma Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan Surah Al-Asr, "Wal asr, innal insana lafi khusr." Sertennman nou dan perdision, me isi ki nou pe fer, nou lor TikTok, nou lor social media, nou pe swipe, nou pe scroll, e ariv enn, ou pa kone si zot inn experience sa, kot 2 minit devan microwave, ou pe sof ou manze, ou pa kapav atann. Me selman ou servi 20 minit lor social media ou 2 er tan. E la, enn hadith ki bien inportan pou zot bizin reflesi lor la. Ibn Abbas raporte ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Ni'matan maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihha wal faragh." Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, ena de zafer ki nou perdi. Lasante ek letan. Me la, inportan, se pa perdi la, se pa perdi. Sa mo ki Profet sallallahu alayhi wa sallam servi la, se maghbunun. Maghbunun, se translation, kan ou gete an angle, ve dir deceived, deceived into losing. Savedir, ou pa pe perdi ou letan koumsa mem la. Ena enn zafer ki pe fer, inn anbet ou, inn deceive zot pou fer ou perdi. Kouma la, mo krwar zot pe fer sa koneksion la, kouma nou pe et manipile, ena bann zafer ki pe fer nou vinn addict pou kapav fer sa bann zafer la arive. E pou fer enn ti recap, kouma nou'nn explike, nou'nn explik lor latansion, nou'nn explik lor kouma sa vinn fer nou vinn addictive, kouma bann content, li fer gradielman sa digital mirror ki nou ti explike o koumansman la, li pe deforme, ek bann realite ki par bann konteni ki ena dan sa bann platform la. E lor la, kan ou pa pe kapav kontrol ou nafs, obviously, ou pou al dan legarman, dan plizier fason. E sa ena enn lefe, kouma nou pe dir, akademik, spiritiel e osi lor nou sosiete, mem an fami. E la, nou pe ariv inpe alafin, me la, kouma nou pou rekonet ki nou addict? E bann resers montre ki pou nou rekonet enn adiksion ek social media, li parey kouma ou rekonet enn adiksion ek ladrog. Parski fer ena mem lefe. E nou pran tou sa letan la pou explik zot kouma sa marse, kouma sa ena enn lefe parey kouma ladrog, e so bann sintom li parey. E, par exanp, low attention span, sa inpe plis pou social media, me kouma nou trouve, se dimoun, bann zanfan, zot pa kapav focus. Deziem, se iritabilite. Kan ou pran portab, enn zanfan lor portab, nek pran portab la ek li, ki arive, li irite, li plore, li kraz partou. E sa, se pa enn zafer ki natirel, se bann sign ki pe vinn adikt. E la, ankor, kouma nou ti dir, ena enn two side of it. Lot side, se content generation, sirtou bann nouvo zenerasion, bann Gen Z, Gen Alpha, tousala, bann ki kontan poste. La, zot ena bann obsesion ek bann reaksion, bann like, bann comment, zot bizin sa zafer la pou viv. E kouma la, nou trouve ena ankor bann lezot lefe, kouma nou perdi lintere ek bann zafer aktiel ki pe arive, e osi li afekte nou somey si nou pe servi bann zafer la aswar, tousala. E la, tou sa ki nou explike la, li paret inpe dramatik, me eski social media, kapav zot pe poz zot kestion, eski li enn tool ouswa li enn trap? Sa, mo panse, li enn kestion pou zot mem zot bizin reponn. Mwa, mo pa kapav reponn sa pou zot. Si nou get dan Koran, ki Allah Subhanahu wa Ta'ala pe dir nou, dan Surah Al-A'raf, aya 17, Allah Subhanahu wa Ta'ala pe dir nou, Shaitan pe dir, Iblis pe dir, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Allah pe dir nou kouma ki Shaitan pou atak nou dan plizier direksion. E la, gete ki Allah Subhanahu wa Ta'ala dir nou. Li pa dir nou ki Allah, zis Shaitan pou atak nou dan plizier direksion, sa, dan tou direksion. Li spesifie direksion ki Shaitan pou atak nou. Li kapav atak nou par devan, par deryer, dan kote drwat, dan kote gos. Dan tou sa bann direksion la ki fer pou montre nou ki, si nou get sa dan kontex social media, sak platform, sak aksion ki ou fer lor social media, so latak depi Shaitan, li pou diferan. E li parey pou dimoun, se parey, sak dimoun so latak pou diferan. Kouma bann mufassirin dir, ki sak dimoun so personalite diferan, donk so latak devan, akote, drwat, gos, li pou diferan. E la, nou kapav al dir sa ou bann zanfan, ou bann zenn, li kapav dir nou, non, be nou, nou servi social media pou fer dawa. Boukou dimoun dir sa, boukou zenn dir sa. Ena boukou, mem bann dari, zot servi social media pou dawa, pena okenn problem. La mem nou live lor Facebook, nou pe servi social media. Me mem parey, sa kestion la, se ou bizin reponn. Si nou get enn ayat avan, zis enn ayat avan, dan Surah Al-A'raf, ayat 16, enn ayat avan ki nou fek mansione, ki Iblis pe dir, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Ki Iblis dir, li dir koumsa ki, li pe dir avek Allah, ki akoz li'nn egar li, li pou, لأقعدن, li pou, bann tradiksion de sa mo la, se ambush. Li pa ve dir kouma li pou atann ou lor semin drwa. Li pa pou atann ou lor semin drwa, li. Li pou ambush ou lor semin drwa. Li parey kouma dir, enn gard, enn lapolis pe kasiet dan feyaz, pe bark ses. Ou pa'nn atann, inn fer ou enn sirpriz, e donn ou enn ekses. E la, se sa mem ki pe arive, e sa, nou pe dir ki mem nou panse nou pe fer li for good, ki Shaitan, li la, li pou ambush nou, li pou surprise nou, mem ki ou kone ou pe servi 100% content islamik, me sa kantite kiksoz la, ou friend ek boukou dimoun, ou kapav pe follow boukou paz. Sa bann content ki kapav vinn lor ou paz la, sa bann zafer ki kapav vini la, sa bann fason ki inn design la, li pou afekte ou iman e li pou afekte boukou aspe dan ou lavi. E la, apre, pou nou termine, of course, Islam ena solision a tou. Premie, kouma nou explike, se ou bizin ena ma'rifa. Devan zot, enn trwa step solution, se ma'rifa, nou bizin enn recognition ki of zot nafs. So, bizin rekonet kot nou problem, kifer nou pe fer social media, eski, par exanp, nou adik ek social media. E la, deziem, se nou bizin fer tafakkour, reflesi ki zafer ki pe fer nou a social media, ki zafer ki pe fer nou gagn lanvi pou check nou portab sak fwa, sak 2 minit, sak 3 minit. E la, anmemtan, nou bizin fer enn refleksion, kouma nou dir, being mindful, kouma nou dir, met sa refleksion ki Allah subhanahu wa ta'ala, li always isi, e li pe gete ki nou pe fer. E trwaziem, se al-azm, se resolution, se nou bizin pran bann rezolision, kouma nou dir, se bann actionable commitments. Savedir, donk, nou fini trouve kot problem la ete, nou fer enn refleksion ki bann zafer ki trigger nou, e la nou bizin fer bann commitment, kouma nou kapav zere sa. E la, ou gagn balans, kouma nou dir o komansman de nou program. E Allah subhanahu wa ta'ala dir osi dan, parey kouma dan Surah Al-Baqarah, ayat 45, "Wasta'inu bis-sabri was-salah, wa innaha lakabiratun alal khashi'in." E rod help, ed, e ki zafer? Pasians e salah, e prayer, e fer ibadat. E pasians isi, dapre bann mufassirin, vedir sawm, savedir res roza. E la, kouma nou trouve, sa li aplik spesifikman, kouma dir, exakteman dan, kouma nou explike la, dan social media, parski kan ou res roza, ki ou pe fer, ou pe kontrol ou nafs. Sa zafer ki nou apel instant gratification, kouma nou dir, sa lanvi instantane la, kan ou res roza, kouma nou kone, li ale. Parski fer, ou bizin atann iftar pou manze, ou bizin, ena bann aksion ou pa kapav fer kan ou res roza. E parey, e sa konsep la ki nou pou bizin met an plas pou nou kapav gagn kontrol, enn balans dan fason nou pe viv an relasion ek social media. E la, ena bann solision pratik osi, se nou bizin et, kouma nou dir, premierman, parey kouma nou, bann ki'nn follow sesion, parey kouma dernie sesion, nou frer Adil Bobois inn koz lor kouma nou adopt enn fason influencing pou inflians nou bann zanfan. E la, parey, nou bizin lead by example. Nou bizin kone kouma nou pe servi nou portab. E nou bizin, par exanp, fer bann fason ki nou pe kapav kontrol noumem avan pou nou kapav kontrol nou zanfan. E deziem, se, kouma nou dir, kontrol la osi, li kapav enn fason ki nou pe kontrol bann zafer teknik. Par exanp, ou disable notification dan ou portab. Ou disable ou feed, ou pa lor feed. Enn bann zafer koumsa ou kapav fer pou kapav kontrol, kouma nou dir, gagn solision, e si ou panse ou zanfan ou sa ou mem pe addicted. E trwaziem, kouma nou dir, se set bann boundaries. Par exanp, ou kapav dir koumsa, be dan bedroom, pa servi portab. Ouswa kan manze, pa servi portab. Ena bann plas spesifik, pa servi portab. E sa, se bann stratezi ki nou kapav adopt pou nou kapav, kouma nou dir, being more responsible e kontrol sa ladiksion ki nou kapav gagn ek social media la. E dernierman, kouma nou dir, se kominikasion. Sa, se inpe parey kouma nou premie sesion, kan nou frer Zaidi Maman ti koz lor responsabilite. E la, antan ki enn paran, nou bizin kapav koz ek nou zanfan pou montre zot kot problem la ete. Kouma nou explik zot zordi, e osi konpran zot experyans ki zot ena online. Sa, li bien inportan, parski ki fer, ki seki nou koze zordi la, dan 2, 3 an, li kapav outdated, li kapav enn nouvo social media platform ki'nn vini, bann nouvo fason pou fer ou addicted. Donk, ou bizin koz ek ou zanfan, gete ki zot pe fer, ki zafer ki pe fer zot al lor social media, san kritik zot, obviously, se san kritik zot, san being critical, konpran kifer zot pe servi social media. E osi, nou ena bann solision teknik ki nou mete lor lekran la, me nou kapav met li apre, nou kapav share sa osi ek zot. E sa, mo ankouraz zot tou, kan zot al lakaz, ouswa apre sa program la, zot kapav fer. Rant lor portab, ki li swa iOS, Android, ena bann fason kot ou kapav gete konbien letan ou servi lor portab. Konbien letan ou fer lor portab, konbien ou servi pou social media, pou ninport ki zafer. E ou kapav servi sa osi pou met enn kontrol. E sa, li deza available, ki li swa lor bann platform e bann lor portab direkteman osi. E sa, li inportan pou sakenn parmi nou, nou fer enn, kouma nou dir, enn self-assessment, pou nou kapav track nou letan, get enn kou, si vremem nou pe vinn addict ek sa bann zafer la. E la, pou nou termine, nou koz boukou zafer, e mo kone, enn vandredi aswar, ena boukou zafer pou kapav asimile. Me seki nou pe rod fer zot konpran, se bizin enn balans. Parey kouma nou koumanse o koumansman, bizin enn balans e bizin enn kontrol lor ou nafs. Li mem parey, mesaz isi, se li mem parey kouma enn ladrog. Pa panse ki enn zafer ki fasil, parski ki fer, se lefe lor ou zanfan dan, ena bann ankor resers pe fer, nou pa kone ki lefe sa pou ena dan 10 an, 15 an, 20 an, lor ou lavi spiritiel e lavi akademik osi. E kouma nou pe dir, nou bizin start small. Si ou deza servi portab pandan 4 er tan, 5 er tan par zour, plis mem, servi social media, ou pa kapav aret enn sel kou. Ou bizin koumans tigit. Par exanp, ou kapav dir ou bann zanfan koumsa, ou mem pa servi portab pandan Maghrib ziska Isha, ouswa Maghrib ziska Fajr, enn exanp, me ou kapav, dapre seki marse pou ou. E dernie, se ena taqwa, kouma dir, be mindful of Allah subhanahu wa ta'ala, pou nou kapav repran kontrol nou nafs. E pou nou termine, sa fer nou rapel enn ayat Koran dan Surah Nazi'at, ki Allah pe dir, فإن الجنة هي المأوى. Kisannla ki ena destinasion final, se Jannat, ayat avan la, se, وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. Se selwi ki kapav restrain, savedir kontrol zot bann dezir ki zot ena, savedir zot bann nafsul ammara, zot kapav kontrol zot dezir san zot rant dan legarman. E la, nou pou terminn la mem. Kestion. Wi. Si ena kik kestion, nou kapav pran zot pou enn 2, 3 minit. Ah, wi, non, kestion. Bilal. Souf, kestion? Ok. Ok. Si ena kiksoz zot pa'nn konpran osi, feel free, parski nou kone, mo dir enn vandredi aswar, enn long zourne, nou pe explik enn zafer ki ase kapav konplike, me nou esey fer sa dan enn fason ki ase sinp. Kouma nou explike, li koumanse ek enn sinp zafer ki nou pa realize e nou pe perdi ladan. E nou kapav revinn lor la, si ena kik item zot pa'nn konpran. Me sinon, nou terminn par la mem. Donk, جزاك الله خيرا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.